un denier. Monsieur Émile Deschamps, donnez pour que le ciel vous garde la lumière. Donnez pour être riche au bout de vos vieux ans, pour qu'un bel étranger frappe à votre chaumière, pour que vous puissiez voir l'hirondelle première revenir avec le printemps. Des un pauvre aveugle assis sous un grand chêne, il avait pour épi la borne du chemin. Son chien l'avait conduit vers l'église prochaine. Des hivers glacés, le vent qui se déchaîne rougissait sa tremblante main. Une vierge passa, sa noire mantille, sa main laissa glisser une pièce d'argent. Il dit « Dieu vous conserve un père, jeune fille. » La vierge répondit « Je n'ai pas de famille. » Et baissa la tête en songeant. Alors, la nuit posa son pied sur la colline. La dame qui sortait de l'église à tâtons pria le bon vieillard d'entrer sous sa chaumine, et lui, prenant le bras de la belle orpheline, marchait, courbé sur un bâton. Au lieu du foyer, l'étincelle scintille. Une lampe rougit la barbe du vieillard. Son hôte près du lit détache sa mantille et verse, en souriant, un vin blanc qui pétille au fond d'une coupe sans art. Un grand fauteuil roula. Sous un rideau de moire, des convives pieux le cercle s'élargit. Le vin du bon vieillard réveille la mémoire, et joyeux le demande à conter son histoire, près du grand chêne qui rougit. Le ciel me punit bien en montant la lumière, mais je l'ai mérité. Dans ce monde égaré, si je désire tant entr'ouvrir la paupière, ce serait pour avoir une fille première, dont les crimes m'a séparé. La Vierge répondit « Vous pleurez, je vous aime. Loin d'un père inconnu comme vous, je gémis, et pensez à lui seul et mon bonheur suprême. Mais pour vous consoler, en ce veuvage extrême, vieillard, n'avez-vous point d'amis ? Pas encore, mais le ciel, sous un toit charitable, m'a conduit, et ce soir je le prierai pour vous, pour que vous retrouviez un père vénérable. » Pour que beau comme vous et comme vous aimable, s'offre à vos yeux un jeune époux. Grand merci, bon vieillard. Parlons de votre fille. Quel âge, dites-moi, croyez-vous qu'elle aurait? 18 ans. Elle aussi méconnaît sa famille, je le crois. Mais son nom, on l'appelait Camille. Je l'ai gravé dans la forêt. N'aviez-vous point sur elle attaché quelques signes? De son cou blanchissant pendant une croix d'or. Camille, sous ses doigts, prend la croix qu'il désigne. Le bon vieillard la touche, et dans sa joie insigne, baise longtemps ce doux trésor. Lors, sa fille s'élance en s'écriant « Mon père !» Le vieillard tendrement la presse dans ses bras. Dans ses yeux éteints tremble une larme prospère. Il dit « J'ai retrouvé le soleil que j'espère. Ma fille qui dort mes pas. » De nouveau dans ses yeux un faible regard brille. Ses deux genoux sous lui faillaient s'employant. Puis il dit, bénissant son unique famille, « J'ai vécu 50 ans pour retrouver ma fille. Las, et je meurs en la voyant. »